Coming out first, let's see, from Hayward, California, 228 pounds in a nice hand, Jerry Monty. And he'll give a test to Playboy Buddy Rose, who's coming up next. His opponent, here he comes, from Las Vegas, Nevada. Look at that beautiful robe. Has Playboy Buddy on the back. This is Buddy Rose. Myself any more than I have to. I'm going in first class. Oh, you heard that. He's going to use the... he weighs in at 238 pounds. Playboy Buddy Rose, Las Vegas, Nevada. What a colorful robe. Just gorgeous. Playboy Buddy Rose. I like how you say the winner. I'm always the winner, and I will always stay the winner. Check out this robe. Check it out. Get the camera in here close. Look at the roses on the inside. Look at the body. And look at the back of that. Look at the diamonds. There is a $1,200 robe. A first-class robe on a first-class professional athlete. Playboy Buddy Rose, you're going to be hearing a lot of them. And let me tell you something. I've got a reputation. A reputation at 25 years old that nobody else has. A reputation of a first-class athlete. Well, you know, Buddy Rose, a lot of fans and promoters and wrestlers throughout the country, we understand, have been comparing you to Ray Stevens, the great Ray Stevens. You know, Ray Stevens, I've heard this quite a bit. Ray Stevens is a superstar in professional wrestling. But Ray Stevens, you're good, but I'm just that much better.
25 years old and I'm just that much better. I'll go on record right now. And I would step into that ring with Ray Stevens. I've never wrestled him, but I would step into that four squared circle with Ray Stevens. We'll just find out who is just that much better. And you know who it is? Me. Well, maybe promoter Roy Shire can arrange that match one of these days. I'm sure Ray'd be willing, but... The only way you can arrange a match like that, if the money's right. The Playboy goes where the money is, or else he doesn't come. Well, I'll tell you, first of all, you better forget about Ray or anybody else. You got Pepper Gomez in the main event right here at the Cow Palace on Saturday, July 15th. A man with a cast iron stomach. He's held the U.S. title. He's held the World's Tag Team title. He's one of the greatest. Pepper Gomez, the steel stomach. Well, let me tell you something. Pepper Gomez, he has not got a steel leg. He has not got a steel head. He has not got a steel neck. His arms are not steel. His ankles are not steel. So do I have to pound on his stomach? I'm going to pound on his legs. I'm going to pound on his arms. And I'm going to break his neck. Pepper Gomez, let me tell you something. I can look you right in the eye. I can look you 8 to 5 humanoid lifers right in the eye. A lot of wrestlers come out here, you know, they look up in the air, they look all around, they fiddle with things. But when a wrestler looks you in the eye, and you people that are looking at me right now, I speak the truth. And when you speak the truth, you back up what you say, and that's exactly what I'm going to do. Pepper Gomez, you're good. You're very good. But like I said, I'm always that much better. And I'm going to stay that much better over everybody that I step into that four squared circle with. Pepper Gomez, whether it be your arm or your ankle, I don't have to go after your stomach. I don't have to go after that steel stomach of yours. Let me tell you something. The younger generation is taking over. It's not the Willie Shoemakers of horse racing anymore. It's the Steve Cawthons. It's not the Ken Stablers of the Oakland Raiders. It's the Russ Francises of the New England Patriots. And it's not the Luthezes of professional wrestling. It's the Playboy Buddy Roses. And that's exactly what I am, a Playboy, a first-class athlete. And you know why I'm that way? Because I've earned a reputation in that ring as a winner. And I need the money to do what I want to do. And the only way you get that money is by being a winner. Wherever I've wrestled, like for instance last week, I had a hectic schedule last week. Monday, Miami, Florida. Tuesday, Portland, Oregon. Wednesday, Honolulu. Thursday, Amarillo. Friday night with the girls. And Saturday, the money was right, Roy Shires, the Cow Palace. But I'm going to tell you something. Main events only for me. Main events. I was in a preliminary match in the Cow Palace, and it was an insult. The Playboy does not go into preliminary matches. But since the money was right, Roy Shires, I'll come. But if it's not right, I won't be there. Pepper Gomez, it's going to be you and I. Triple main event. You know why it's a triple main event? Because you have to say main event when I'm in there. Because I'm a main event wrestler and nothing else. Pepper Gomez, I'm going into that ring to beat you. And I'm going to be mean, and I'm coming in mad. Pepper Gomez, good night in the Cow Palace. 超大物、これまた超大物のバーンガニアの参加ですね。腰にやってますのが、この前日11月13日にラッシャー木村からダッシュしました IWA のベルトなんですね。腹が入ってきましたけども、バーンガニアはですね、この来日昭和54年の11月の時点ではですね AWA のチャンピオンではありません。実はこの翌年の夏にですねもう一度ニック・ボックインクルを破ってですねガニアが AWA のベルトをカムバックするんですけども、これはその8ヶ月前、まだバーンガニアがですね AWA のチャンピオンにカムバックする前の時期ですから、この腰につけている IWA のベルトだけがガニアの持っているタイトルだったと、そういう時期になりますね。これが1979ですね、昭和54年の11月14日のフィルムなんですけども、この前日に13日にですねラッシャー木村を三条市で破りましてこのベルトを獲得しております。従いましてこれが IWA 世界ヘビー級チャンピオンとしては第一戦ということになるんですが、この試合はノンタイトルでした。まあこのバーンガニアは AWA の帝王と呼ばれていた人ですから、非常に日程も凄まじく忙しくてですね、このシリーズ4試合しか出てませんね。木村、原、そしてノンタイトルでもう一つ井上とやって、最終戦でもう一度ラッシャー木村の挑戦を受けるということなんですが、4戦だけという、まあこの辺が、バーンガニアのですね、忙しさというか大物ぶりを表している日程だと思いますけどもね、その4つという限られた試合、限られた日程の中で
こういった形で経験を積ませてもらうというところにですね、当時国際プロレスの吉原社長がですね、アシュラ原にかけていた期待というのがですね、非常によく出ていると思います。この試合これは8ミリ素材ですが、テレビでも中継されまして、このガニアと原の一戦というのはですね、ノーカットでテレビでも流されましたけども、その時の特別ゲストで出てました吉原さんがまさにそのことをですね、テレビのマイクで、私は原にとにかくガニアの肌を胸を借りて、一歩でも育ってもらうためにこの試合を組んだんだということをですね、吉原さんが直々に語ってたもんですね。本当にそうやってもう公言されてた方の原としてもですね、非常に心理的な負担があったと思うんですが、いずれにしてもこのガニアのチャンピオンのガニアのですね、胸を借りるというのはもう他の試合30試合分ぐらいにですね相当する貴重な、体験ではなかったかと思いますね。バーンガニアはこの DVD の第1巻に伝説的な名勝負としてですね、ビル・ロビンソンの挑戦を受けてだった AWA のタイトルマッチのフィルムがありますが、それからちょうど5年経過した時期ですね、ロビンソンとの試合が48歳で、これが53歳ですから、さすがのですね、バーンガニアもやや衰えを見せてきたかなというのが正直なところだと思うんですが、ただ、5年という歳月は感じさせませんね。ロビンソンとの戦いのフィルムを、見ていただいた後にご覧になっている方は同じ印象をお持ちだと思うんですが、それほど、まだ老いぼれた、53歳だというのは印象はないと思います。原がサイドスープレックス、得意のサイドスープレックスで決めようとしますが、ガニアは楽に2まで休んで、楽々と3でクリアしますね。この辺の余裕と言いますかね。明らかにさあラグビータックル。ラグビータックルは有効ですね。しかし、急所を外している感じがしますね。当たるときに。そして、ローリングバッククラッチ、パッドコーナーのスペシャルホールドだった、珍しい後方抱きつき式の海底身固め、バーンガニアが仕掛けますが、これはよくクリアしました。原がクリアしましたね。そしてパワースラム気味のボディスラムでここでフォール1、2、3、ボディスラム一発、パワースラム気味のですね、ボディスラム一発で、IWA 世界チャンピオンのバーンガニアがアシュラ原をピンフォールで下した一戦です。バーンガニアはこの後マイティ井上、ラッシャー木村と戦って、日本を去るわけですけども、国際プロレスと長く関係を続けていたバーンガニアですが、約10年間にわたる関係を一応これで終わりまして、この後のガニアの主戦場は争い、いよいよ最高カードを迎えました。リーグ戦初参加のマスカラスブラザーズ対2回目の優勝を狙いますザ・ファンクスとの対決を迎えております。さらにまたこの好カードは兄弟同士の対決がファンの関心を異常に呼んでいます。優勝への星感情の上でも大変大事な大一番を迎えました。勝った方が中盤戦単独トップに躍り出ます。さあおなじみのスカイハイのメロディーでこれよりマスカラスブラザーズが入場してくるものと思われますが、しかし今夜も大阪府立体育会館超満員でございますので、おそらく今夜も簡単にはリングに登場できないことでありましょう。後楽園大会、札幌大会、仙台大会、どの大会におきましても熱烈な歓迎ぶりでありますマスカラスブラザーズ。先頭はイルマスカラスかドスカラスか、まだ会場に姿は見えません。華やかなリングコスチュームで今登場してまいりました。ここまで勝ち点4点、勝ち点4点であります。大いに頑張っておりますマスカラスブラザーズです。さあ音楽が変わりました。世界のタッグチームを見渡しましても、これだけギファンクスの大阪のファンクラブの皆さんでしょう。横断幕でございます。それから会場にもレッツゴーヒート、レッツゴーテキサス、テリーパンク、ドリーパンクというような横幕も垂れ下がっております。さあこれまた花道がザ・ファンクスのファンに完全に塞がれてしまいました。これを見つめておりますイルマスカラス、ドスカラスの兄弟チーム。さあこれまたザ・ファンクスもなかなか入ることができません。 Welcome to the 6th episode of Wrestling 80 as we get ready to watch the Funk Brothers in action against Mil Mascaras and his brother Dos Caras.
Alright, so this episode of Wrestling 80 is a wrestling timeline podcast that I'll be taking you back in time through the results of February 8th, 1980 to the 14th, Valentine's Day of 1980. And I'm going to take you all around the world in the wrestling territories as we're going to start in Tokyo and end up in New Jersey at the end of it. Great action for you this week on Wrestling 80, and our triple main event this week is going to revolve around Dick the Bruiser. Here I am in Indianapolis, and he's such a big part of the wrestling history up here. Anybody I talk to about wrestling brings up Dick the Bruiser. So at this point in my playlist, I have a bunch of his matches lined up, so I'm going to use that triple main event to use some great footage of Dick the Bruiser in this episode. Alrighty, thank you everybody, all my subscribers, all the people watching on YouTube, and especially on BitChute. As we continue to make this channel grow, I just want to thank you to all my supporters, and let's continue to support the podcast so I can continue to make this better and better. Right now I do it on a shoestring budget just with my camera, and there's a lot of footage that I'm not able to use, but I try to do my best to bring you footage that you wouldn't or haven't missed over this time, just to remind you that old school is cool. Alright, February 8th, 1980, Tokyo, Japan, for the New Japan Pro Wrestling promotion. Makoto Arakawa defeated Junji Hirata in 444 with a German suplex. Skip Young defeated George Takano in 433. Strong Kobayashi defeated Haruka Eigen in 642. Riki Choshu and Kengo Kimura fought a draw with Kantaro Hoshino and Osamu Kido. Dynamite Kid defeated Kuniaki Kobayashi in 547. Bad News Allen Koaj and Meiso Saito fought a double countout with William Ruska and Seiji Sakaguchi. NWA and WWF World Junior Heavyweight Champion Tatsumi Fujinami defeated Steve Kern in a 2 out of 3 falls match. Stan Hansen defeats NWF Champion Antonio Inoki by countout. February 8th, 1980, in Calgary, Alberta, for the Stampede territory. North American Champion Leo Burke fought a no contest with Bret Hart. Bobby Bass defeats Keith Hart by disqualification. Loch Ness Monster, who is Luke McMasters, defeated Hiroshi Yagi. Cuban Assassin Len Denton defeated Eric Embry and Hubert Gallant. Steve Wright defeated Tom Stanton, and Bobby Fulton defeated Tatsumi Oshiro. February 8th, 1980, in Houston, Texas. Mil Mascaras, who we see in this match, defeated NWA Heavyweight Champion Harley Race by disqualification. Tony Atlas defeated Mark Lewin. Jose Lothario and El Gran Marquez defeated Killer Brooks and Gino Hernandez. Ox Baker fought a draw with Tiger Conway Jr. Jonathan Boyd defeated Mr. Hito. Mr. Sakaruda defeated Rick Oliver. ICW Paphos. Paducah, Kentucky on February 8th, Rick McCord defeated Doug Vines. Lanny Poffo defeated Jeff Sword. Pez Watley and Rick McCord defeated the Miser. And of course the Miser is always Angelo Poffo underneath that mask. And Rip Rogers. And Randy Savage defeated George Weinergroff. Tallahassee, Florida on February 8th, Southern champion Bad Leroy Brown defended his title against Dusty Rhodes, and Manny Fernandez teamed up with the Briscoes to face Bugsy McGraw, Super Destroyer, and Nikolai Volkov. February 8th, 1980, Peoria, Illinois, for the AWA territory. Greg Gagne and Lord Alfred Hayes teamed up to defeat Nick Bockwinkel and Bobby Heenan. Dino Bravo defeated Adrian Adonis by disqualification. Jesse Ventura against George Scrap Iron Gadaski. And Debbie Combs was also on that card, defeating Candy Cane. February 8, 1980, Pittsburgh, Pennsylvania. The Worldwide Wrestling Federation
WWF was in Pittsburgh for Baron Mikel Scaluna defeating Jim Grabmeyer. Johnny DeFazio fought a draw with Johnny Valiant. Hulk Hogan defeated Dominic DeNucci. Cowboy Lang and Lone Eagle teamed up to defeat Little Tokyo and Dusty Morgan. Ken Patera defeated Ivan Putski by disqualification, and WWF champion Bob Backlund defeated Bobby Duncombe. And we're going to finish up the 8th of February 1980 in Albany, New York for the WWF, as Mike Masters defeated Jose Estrada. Jim Duggan defeated Johnny Rodz. Rene Goulet also defeated Johnny Rodz. Afonseca got a tag team title shot against Tito Santana and Ivan Putski, and they beat him by countout. And Intercontinental Champion Pat Patterson defeated Captain Lou Albano by countout in a non-title match. Alrighty, so let's go ahead, and I'm going to go back to the action. We'll start with February 9th on episode 2 when I come back. リーファンクしかしやりません。おっとちょっと待ってくださいよ。トップロープの上に乗せると不意にまたフランククロスアタックなんか飛んできますからね。危ないですね。危ないですね。墓穴を掘ることになります。ドリーファンクジュニア。しかし綺麗に分かれました。そして反対側のコーナーに押し付けて、さあ始まりました。テキサスブロンコ。エルボーバット2連発、そしてエルボードラップ、喉元に食い込む。さあドリーファンクジュニア、いい攻撃を見せるかどうか。ここでテリーに渡します。ここでテリーに渡します。さあテリーとミルマスカラスの攻防だ。さあいったいった、ローリングクレードルホールド、これだ、ローリングクレードルホールド2回転になるか。そのまま抑え込んだ。どうだ、ダメ。久々で見せました。ローリングクレードルホールド、見事に決まりましたね、武井さん。しかし今度は反対に、今度はマスカラスが攻めます。メキシコ流のストレッチ攻撃でマスカラスが攻める。ちょっと両方の上半身腕のあたりがフラフラになりました。完全に締め技に行きました。ミルマスカラス、メキシコ流のストレッチ攻撃であります。これはどこが効いてるんですか、竹内さん。足をですね、デスロックを決めたままフルドリソンですからね、ちょうど腕と足ですね。もう両方の腕が真っ赤に充血、ブランブランになりましたね。あと首もですね、上腕のあたりで決められてますね。上腕のあたりで固定されている。そうすると完全にテリーファンクの動きがもう止められているという感じなんですね。さあ呼吸も困難になりました。そのままピンポールの体勢だ。いやー、ローリングクレードルホールドを受けた時にはもう危ういと思ったんですけれども、さすがにベテランのミルマスカラスですね。ちょっと強引な持ってき方なんですけど、非常にいい攻撃ですね。ああ、なるほどね。素晴らしい変化技を見せましたミルマスカラスであります。そして今度はサーフボードスタイルに取りました。いやいや、ジャック・ブリスコを破りまして、第51代の NWA の世界ヘビー級のチャンピオンに返り咲いた時の技、ローリングクレードルホールド、日本で久々に見せましたこのテリー・ファンクですけれども、しかしミルマスカラスには通用しませんでした。1周半もありましたけどね。かなりホールドチャンスだったですね。そうですね。しかしその反対にミルマスカラスのこの密着も見られましたね。今度はバックドロップ、それほど落差がありませんが、そのまま抑え込んだカウント2が入る。カウント2が入りました。さあ今度はブレンバスターやりました。ミルマスカラスがテリー・ファンクをブレンバスター。今年の6月、アメリカテキサスヒューストンの試合の時には反則負けを喫しておりますテリー。メンツにかけても、負けられません。日本のリング上、大阪府立体育会館であります。熱っぽい好試合、ブレンバスター、垂直に落としたテリー・ファンクが打ちます。ブレンバスターであります。脳天後頭部を打ちましたミルマスカラス。さあそのまま抑え込みに行きますが、さあウエイトを利しまして思い切って乗っかった。しかしミルマスカラスも返す。エプロンによりましたドスカラスの表情、覆面の下、非常に厳しい表情に変わりました。ここでテリー・ファンクからドリーに渡されました。さあジャンプ1番、そしてフライングクロスチョップ、フライングクロスチョップ、喉元に命中。ちょっと目つきが変わったドリーの目つきが変わりました。もう一回ブレンバスター。なかなかやりますミルマスカラス。さあトップロープになりました。さあチャンス。さあフライングクロスアタック。さあマスカラスブラザーズ連携はどうだ。テリー出てきました。さあファンクスも血の通った兄弟、2歳違います。ドリーしかし危うし。ここで今度はドスカラス飛びます。非常仮面が飛びます。そして何を持っていくか。メキシカンストレッチホールド、危ないぞテリー。ここで左のパンチを出しました。ウェイトの軽いドスカラスが場外に飛びます。しかしまた飛び技でミルマスカラスがテリー・ファンクを飛ばしました。さあものすごい両選手、4人の選手が入り乱れますが、場外ではテリー・ファンクがドスカラスをどうやらエアプレーンスピンに取りそうだ。リングの中ではミルマスカラス問われている。そして
ドリーバンクジュニアも倒れている。場外ご注目。飛行機投げ何回転したか分かりません。そのまま場外に叩きつけるテリーバンク。さあ中に入らなくてはいけません。おっとさあ行ったぞ場外に飛んだ。プランジャーですね。人間ロケット場外に飛びました。ミル・マスカラスが飛びました。相手はテリーバンク。さあトップロープから飛びました。さあどうだ今度はおっとロープ越し。さあ中に入った。ドーリングクラッチホールドそのまま返す。ドリー返した。ドリー勝ちました。見事に切り返しました。ドリーバンクジュニア一瞬のタイミングを取りました。素晴らしいローリングクラッチホールドの切り返し。堂々ドリーバンクジュニアが見事に切り返しました。ザ・ファンクス2点を追加。ここで中盤の折り返し点単独トップに立ちました。ミル・マスカラスとテリーが外で、そしてミル・マスカラスがもうトップロープから飛んだ人間ロケット。これでもう本当に勝負が決まったかと思いましたがね。それでですね、ドスカラスがですね、Ladies and gentlemen, this bout, one fall with a 10-minute time limit. Introducing first in the blue corner, from Toronto, weighing 260 pounds, Tim Gerard. His opponent in the red corner, from New York City, weighing 250 pounds, the boogeyman from New York, the boogie-woogie man from New York, handsome Jimmy Valiant. We are at Maple Leaf Gardens, downtown Toronto. John McGilvoy with Billy Red Lions, all set to watch the boogie-woogie man himself. From New York City, that cool kitty, he'll tell you that himself. Handsome Jimmy Valiant against Tim Gerard of Toronto. John, I was going to say, after an entrance like that, I wonder what's going through Tim Gerard's head right now. Well, I don't know. It's difficult to say. John Lang is the third man in the ring, and we're going to go to Billy Red Lions right now. He'll bring us up to date on what's happening around Maple Leaf Wrestling country. On Monday, April the 5th at 8 p.m., Maple Leaf Wrestling returns to the Brantford Civic Center, featuring all the stars seen here on Maple Leaf Wrestling. And on Sunday, April the 4th at 7:30 p.m. in Toronto's Maple Leaf Gardens, Frank Tunney's come up with another super card. You'll see Tito Zinza going against Tony Rico. In tag action, Indian J. Youngblood and Tony Cannonball Parisi will take on Sergeant Slaughter's recruits. Then you'll see Austin Idol going up against Johnny Weaver. In a super heavy match, Blackjack Mulligan Sr. goes against the Oriental Assassin Ninja. Then an NWA TV title match with a 1-hour time limit this time. Ivan Koloff, the champion, risks his title against Handsome Jimmy from New York City. And finally, a Canadian heavyweight title match. Angelo King Kong Mosca, the champ,